Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipecah terus ari studio BRTM Kuching, Iban saritu, hari 4, 14 hari bulan 8, 2025 begulai enggau aku Kelvin Dian. Kita ngapuka berita Iban enggau berita tu. Sarawak deka begempung enggau menua-menua ASEAN ba pengawa nentuka Tasik China Selatan mengkang nyadi palan ti tegap, likun sereta lantang. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah gempung ti kuat antara Sarawak enggau menua-menua ASEAN ngujungka Tasik China Selatan ulih nyadi kandang tasik ti likun sereta meri penguntung ngagai semua kandang menua adat kitu. Premier madahka semangat zon keamanan, kebebasan dan berkecuali ZOFAN hasil ari Aum Bandung ba tahun 1955 suba ke ditubuh orang ti terbangkar baka Sukarno ari Indonesia ngau Menteri Besar Jawaharlal Nehru ari India ngau Zhou Enlai ari China mengkang dikena sereta dikingat ba dalam ASEAN nyentuk ke saritu. Premier maksud ke jaku tu maya pengerami malam gala berserimbai ngau Aum ke-24 Pengawai Kanan ASEAN China SOMDOC di Kuching demalam. This region actually to me is our shared home. And together we have the responsibility to ensure it remains a sea of peace and prosperity. Premier bisi benda pengarap tangku pengawalnya diperkongsi bergulai sama dengan semua menua-menua ASEAN dikena nyamin kandang menua adat kitu tilikun serta lantang jemaah ila. Penusah kenyadi ba anak Menteri Ekonomi kedulu Subah, Dato' Sri Rafizi Ramli, ke ditarik lalu ditucuk, udah ngirau ke hati kelebih lagi ari sukut pengelikun mensia mayuh sereta diri sebilik Dato' Sri Rafizi Ramli. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Seni Pemerindang, Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, tajak penusah ke bangsa tu jarang amat nyadi, tang ndak patut dibai empelita. Yang untuk pengawalnya lalu nyemetak madah ke perkara kebakannya ndak patut nyadi ba menua tu. Hanya pihak polis saja yang dapat mengetahui selepas siasatan dan sebagainya. Tapi kita harap bahawa perkara seperti ini tidak berlaku di Malaysia lah. Ha. Dato' Sri Abdul Karim madah munyinya lebuh dirandau pengarang berita di Kuching. Teganya ia ngarap ke raban polis berjalai ke atur kepatut serta mansia perkaranya tingaur pengelikun bala ketuai menua tu. Penusah kemarinnya nyadi ba anak lelaki kaban Parlimen Pandan ke berumur 12 tahun ti diserang fizikal dua ekor lelaki dengan nagari nyau ke semua bercurak celum. Media Sarawak patut berjimat lebuh ngagak berita pasal penyarut di Gaza, Palestin. Sapi Menteri Ba Opis Premier Sarawak Penyelaras Projek Agensi Pembangunan Wilayah DBKU ngau Perkara Islam Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi madah kebuah alai pihak laban enti ndak berjimat nyadakan meri tagap ti salah ngagai mensia mayuh ti seluran ngambil tahu pasal berita tu. Tegaknya raban media patut nentuka dulu pengamat berita ke diterima sebelum dikeluarkan takut dicelah. Kemari siti surat berita hari menua tu di Pelaba udah ngeluar ke berita pasal penyarutnya ti berarti ke bisi bersibir ngau penemu Malaysia senentang isu Palestin. Saya pasti yang terlibat itu hanya mencedok copy paste sebulat-bulatnya tanpa membuat penilaian serta menilai dari segi sensitiviti berita tersebut. Datuk Dr. Abdul Rahman masuk ke Jakarta ngagai media pengguna pengawal berjadi ke Festival Kreativiti ngau Inovasi Islam ba Palan Pemadah Islam di Kuching. Festival 5 hari berserimbai ngau nyambut 70 tahun Majlis Islam Sarawak tu megak bisi ngatur pengawal pemandang inovasi bangsar berjual ngau licah. Berbangannya Datuk Dr. Abdul Rahman dekat raban nembiak Islam berani ngaga innovation ba pengawal ngangkat ke kualiti modal mensia menua berpelasar ke nilai Islam tidak mantu rabannya mansang ba pengawal tidak kerja ngau penghidup sida. Nya alai ngau masuk bidang kreatif serta innovation baru jadi kunci dikena ngangkat ke raban nembiak menua tu sama tikas ngau raban nembiak di menua-menua ti maju. Kemboja mantai ke pengingin hati dekat ngiga peluang ba perkara pelajar di Sarawak. Menteri Kanan ti nyaga misi khas perkara Islam ke Kemboja, Nick Okna Datuk Dr. Osman Hassan madah ke nya dikena ngangkat ke kualiti pelajar moden Malaysia di menuanya. Yang megang ngarap ke Sarawak Berunding menyediakan scholarship ungkup pelajar Kemboja di nampung pelajar di Sarawak. Student Kemboja ni dia belajar macam engineering, accounting, a Lawyer, ya, dan lain-lain bidang lain-lain. Bukan bukan bidang agama. Kerana bidang agama kita sudah ada banyaklah. Ya. Datuk Dr. Osman masuk ke Jakarta ngagai media pengudah nemuai meri basa ngagai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ba Kompleks Satria Pertiwi pagi tadi. Kelimpah ari peluang pelajar, Kemboja mega beratika peluang kerjasama ke bukai baka nubuhka penerebai bilun terus Kuching Phnom Penh enggau mega ba bidang betanam betupi. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Pengatur Projek ke Agensi Pemansang Wilayah DBKU enggau Perkara Islam Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi madah ke Sarawak ulih nyukung peminta pelajar ari menua nya ari ti ngemansang ke Sekolah Islam Antarabangsa. Sekolah ti diandang tembu ba tahun 2027 ila nya ukai semina alai nembiak ari menua tu empu tang mega nembiak ari menua-menua minoriti Islam di Asia Tenggara. Projek pemansang infrastruktur baka jalan alun, air ngau karan bedung cakah diperjalaika ba kandang Batu Danau. Projek tu diperjalaika ari baruh sekeda inisiatif ari Perintah Besai ngau Perintah Menua nengah Opis Pemansang Koridor Wilayah Rekoda ngau Agensi Pemansang Wilayah Utara NRDA. Adun Batu Danau Dato' Paulus Palu Gumbang madah ke projeknya deka ngubah gaya pemansang ba semua kandang menua pesisirnya. Saya rasa semuanya telah telah bermula dan yang pertamanya ialah di Jalan Ulu Dubai yang telah dilawati oleh Dato' Haji Hasbi. Pembinaan jalan baru telah pun bermula. Yang keduanya, clearing untuk jalan NRDA daripada Medamit ke Pulau Brunei telah pun bermula dan clearing tanah-tanah dan pokok sekarang ini pun hampir sampai ke Pulau Brunei daripada Medamit. Dan selain daripada itu juga terdapat 4 pakej kalau tidak silap saya yang berhubung dengan SSLR telah pun juga bermula di kawasan Ulu Limbang dan ini menandakan bahawa tidak lama lagi dalam tempoh 5 tahun yang akan datang kita akan mempunyai laluan ke Miri tanpa melalui Brunei lah. Yang masuk ke Jakarta ngagai media maya program Jiwa Ed Community Madani Ed Merdeka ke diatur ba Dewan Kebudayaan Persatuan Bisaya Sarawak Batu Danau Limbang. Yang madah kandang Batu Danau ngau mendamit deka ngasai ke ubah pemansang udah perujiannya tembuk dalam kandang 5 tahun ti deka datai. Dulu agi hari tu ia bisi berjadi ke pengawal flag off Kembara Merdeka Jalur Gemilang KNJG ti deka nerus ke pejalai ngagai bagi menua lawas. Mayuh nembiak ari Pelilih Miri mujur ngangkat ke nama Sarawak baregat benua ngau nasional. Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Sebastian Ting Chiu Yu ngarap ke pemujurnya dekat beri perangsang ngambil majak ngangkat ke prestasi dudi hari lah. Miri bisi 45,553 ikut nembiak ke bersekolah ba 46 buah sekolah primary atau 16 sekolah secondary. Yang madah ukai nyamai bala pengajar berjalai ke tangkup pengawal sida tiba tapi ngau mayuh macam pemal tang meruan berjalai ke pengawal ti diberi ngau nakak pemanah serta lurus. Yang masuk ke Jakarta maya pengarami Anugerah Cemerlang 2025 ke Pincin 2025 ke diatur ba Imperial Hotel Miri. Teks Jakuya dibaca kaban Bandaraya Miri Calvin Chia Ka Leong. Yang mega ngarap ke 277 ikut penerima anugerah dekat majak berjalai ke pengawal ngau nakak pemanah serta nyadi teladan ngagai bala bakiah ke sama ngau gawa. Kelimpah harinya tanda terima kasih mega diberi ngagai 62 ikut ti udah ngau dekat pencen 2025. Ba pengarami tu ia mega bisi madah ke geran perintah RM10,000 diberi ngagai PPD Miri ngambil bisi dikena berjalai ke aktiviti sida. Program Santunan Desa Upis Pemansang Raban Bangsa Kemas SDK dekat diatur ba 16 bengkapalan ke dipilih ba sitak parlimen di serata Sarawak. Tu dikenang angkat ke pemansang rakyat di menua pesisir dengan kerjasama strategi bergulai ngau agensi perintah ngau sektor swasta. Penulung Pengarah Kanan Unit Pemansang Komuniti enggau Unit Pelajar Pengelandik Kemas Sarawak, Josipah Sabas madahka palan keterubah alai ngatur program tu iya nya ba Parlimen Puncak Borneo pengelama tiga hari lalu udah nya ba sitak Parlimen Petra Jaya bulan semilan tu ila. Sebagi ari pengawa ke bisi diatur maya program tu ila nyengkaum Ziarah Kasih, Forum Perdana, Desa Cerdas enggau Gotong Royong Perdana. Program ke diatur kemas tu numpu ngagai pengawa ngemansangka modal mensia, orang dagang, ekonomi menua pesisir enggau semangat patriotisme. Kemas nagap mayuh orang enggau ngambi bagi sereta penatai pemisi nambah 40% ke pengelantang rayat ari sukut pelajar, ekonomi enggau rama. Lima iku nembiak indu ari SK Padang Pedalai, Simunjan dipilih enggau ngarika Sarawak ngagai Kem Pebatih Nasional Kriket Indu Baruh 12 Taun ti dipejalaika ba Klang, Selangor. Belabuh hari sehari tu nyentukka hari Satu tu lagi. Nitihka penerang ari Gerempung Kriket Sarawak, SCA, sehari tu tadi madahka kem tu gempuru pemain kriket indu pemadu manah baruh 12 taun ari serata Malaysia. Tuju iya enggau masuk latih intensif ngulihka penerang pasal pekit sereta pemansang pengelandik ari baruh iring jurulatih kebangsaan. Sida tu iya nya Merindiah Bangi, Felixiona Amanda, Lina Voon, Maslin Ayu enggau Christina Mia. SCA ngarapka atlet nembiak ulih ngangkatka pengelandik, pengarap ati ti tegap sereta besedia ngangkatka nama Sarawak ukai semina dalam menua tu tang mega ngagai tikas ke tinggi agi. Selamat jalai DJ Gina, Georgina Clay Yautis ke berumur 45 taun tauka DJ Gina, DJ YFM Bidayuh udah dikuburka urung pukul 12.45 tengah hari ba pendam Gereja Katolik Saint Joseph Kampung Opar, Bau. Pengawa ngubur tu diguluk sida niang sebilik bala bakih nyengkaum penulung pengarah Seksyen TV RTM Sarawak, Lydia Paya sereta pengelola YFM Bidayuh, Martina Naum. Pengawa tu nyukup nyinduka ati lebuh bala bakih ke sama enggau gawa meri basa ke penudi ngagai niang tu iya nya siku DJ ti chukup kemerah sereta bejalaika pengawa enggau manah. Niang madam ke seput ba rumah iya ba Kampung Opar kena Hari Dua tu tadi pengudah diripotka luput. Sebagi ari program ti digaga niang iya nya Ngarum Nuom ti mutarka lagu-lagu dandut enggau Dayung Sangon. Niang ninggarka laki enggau tiga iku anak. Berita nya tadi ngujungka berita Iban lemai tu, Malaysia Badani, Rayat Disantuni. Enggau tu aku Kevin Dian madahka diri mupuk dulu.